Llant tigad i d-yennan di tedwilt-nni d-xedmeɣ akkenni ɣer TikTok, sekneɣ-d eyeliner akked la ricine xedmeɣ. Twalamt, tella yiwet, yeɛni, tesɛa lḥeqq, tenna-d timi-inem ur teqɛid ara mliḥ. Ur kent-id-iniɣ d acu i yeǧǧan timi-inu texdem. Ẓriɣ ɣer ma tettamnem ɣef annect-agi neɣ xaṭi, yella ufus am yegzem acebbub, neɣ am yekkes timi, ad timliḥ, ça veut dire yemleḥ ufus-is. Yella ufus, ad ɣ-iqil Ṛebbi deg-s, ma yella kra yegzem-ak acebbub, neɣ timi, neɣ ittuci lḥaǧa akka n ugzam, ur d-tettuɣal ara. Nekkini asmi xeddmeɣ stage la coiffure, neḥfeḍ irkelli n wayra-nteɣ, tella yiwet ur cfiɣ ara fell-as, teḥfeḍ deg-i, tekkes timi-inu, yeɛni tḥawel, tekkes-itt akk dagi, akk akkagi, atan. Ṣafi, obligé ilaq-iyi ad sxedmeɣ akeryun, ha-t-ah ma twalam. Ur ḥemmleɣ ara akeryun-nni mliḥ, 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 iḥemqen mliḥ, ccɣel ad d-iban akken annect-ilat. Am akken i ttwaliɣ kra, cwiya kan akkagi, ha-t-ah anda i t-xeddmeɣ dagi, nniɣ-awen dagi yexdem cwiya, akkagi cwiya akkagi, ha-t-an zemreɣ ad s-kemmleɣ akkagi wakken ur d-yettbin ara dɣa, trasiɣ-t s ukeryun. Tura ad kent-id-sekneɣ akeryun i d-ttawiɣ, acḥal-agi fell-as, uɣeɣ-t-id di Wish, par internet, qqimemt yid-i. Ha-t-aya, d wagi i ssexdameɣ. Ad d-serseɣ le lien, neɣ ur ẓriɣ ara amek, tigad ara yebɣun ad sxedment am ayla-w, tigad ara yebɣun ad sxedment am ayla-w, tzemremt ad d-teǧǧemt des commentaires. Lxiḍ-agi, s lxiḍ-agi ad tceqceḍ, yeɛni mačči zeɛma d taṭayit-nni wakken ad teṭṭayeḍ akeryun-agi. D lxiḍ-agi kan ad txedmeḍ, akkagi yiwwas ad kent-id-mleɣ amek, i tigad ur yeẓran ara. Voilà, amack-it ccɣel. Icerreq-d yiṭij. Voilà. Yeɛni akken kan wwiɣ yessi ɣer lakul, tura d acebbub xedmeɣ-t kan akkagi. Umbeɛd kent ad nessexdem le gel-agi. Wagi daɣen amack-it.